Me acuerdo con nitidez de aquella noche en que todo comenzó, como si las viejas paredes de la colonia Roma aún guardaran el eco de mis carcajadas. Joven y despreocupado, entré en una fiesta que parecía ser solo una reunión más de amigos. El olor a tequila y cerveza se mezclaba con el perfume de las flores del patio, y todos brindaban como si el mundo fuera eterno. Fue allí donde el alcohol tocó mis labios por primera vez, inaugurando un camino que jamás imaginé que sería tan devastador. En ese instante no vi ningún peligro, solo vi el encanto de sentirme incluido, de compartir la misma copa que pasaba de mano en mano. El alcohol parecía disolver la timidez y acercar los corazones. Entre bromas y canciones de mariachi que sonaban a lo lejos, sentí que había descubierto un atajo hacia la alegría. Pero lo que parecía una celebración inocente era, en realidad, la primera piedra que colocaba en la construcción de mi propia ruina. Con cada trago, una llama ardía en mi pecho, dando la falsa impresión de fuerza y valentía. No percibía que solo era la ilusión de un placer efímero. En ese momento, la vida me ofrecía elecciones, y yo elegí seguir la corriente del exceso. Hoy, desde el más allá, veo cómo una decisión aparentemente banal puede abrir la puerta al sufrimiento, a una familia rota y al dolor irreversible. Siento tristeza al recordar cómo, entre carcajadas juveniles, desperté algo que me esclavizaría. El espíritu arrepentido que ahora les habla reconoce que aquella primera copa fue el inicio de una vida destruida. No fue solo un vaso, fue el pacto silencioso con la tragedia. No sabía que el precio sería tan alto, la confianza perdida, la salud quebrada, la conciencia manchada por la culpa. Por eso hoy les confieso, en tono de psicografía, que ninguna alegría pasajera justifica tal condena. Que mi relato espiritual sirva de advertencia. No hay gloria en la copa que embriaga, solo un veneno disfrazado de fiesta. Que este mensaje del más allá sea recordado como una llama de alerta para quienes aún pueden elegir otro camino. Las calles de la Condesa, iluminadas por las luces amarillas de los postes y por los escaparates brillantes, se convirtieron en el escenario de mis noches más frecuentes. Entre bares llenos, mesas repletas de vasos y voces que se confundían con la música, encontré un universo que me seducía. El alcohol ya no era solo una experiencia, se había vuelto un compañero que me guiaba en cada esquina como si fuera una parte inevitable de mi juventud. En aquellas madrugadas me sentía invencible. La risa fácil, la conversación suelta y la falsa valentía para enfrentar cualquier desafío eran recompensas que yo creía merecer. El ambiente vibrante de la ciudad parecía conspirar para que nunca me detuviera. Con cada botella abierta creía estar viviendo intensamente, cuando en realidad comenzaba a cavar, con mis propias manos, el abismo del que no saldría. La seducción de la Condesa no estaba solo en su música, sino en la forma en que escondía la destrucción detrás de una alegría aparente. Al caminar por las aceras mojadas tras la lluvia, llevando en mí la embriaguez, no veía que ya era un esclavo. El espíritu arrepentido que hoy habla lo reconoce. No era libertad, era una prisión dorada, pintada de fiesta y carcajadas. Recuerdo los rostros de los amigos que me acompañaban, todos sonriendo mientras nuestros cuerpos se perdían en un mar de copas. Pero, en el silencio de mi corazón, algo me decía que había peligro. Ignoré la voz interior, prefiriendo el ruido ensordecedor de la música y la promesa vacía de placer. El alcohol ya no era diversión. Comenzaba a ser necesidad, una adicción disfrazada de costumbre. Y hoy, al narrar este relato espiritual, comprendo que la Condesa fue el templo donde adoré a un Dios falso. Que esta enseñanza eterna sirva para quienes aún creen que la vida está en el exceso. No se dejen engañar. La alegría que nace de una botella muere con ella, y lo que queda es solo vacío, dolor y la lenta destrucción de todo lo que se ama. Al principio, me decía a mí mismo que todo estaba bajo control. Repetía con convicción, solo bebo los fines de semana, nada más. Y así,
Engañaba a mi conciencia, creyendo que podía jugar con el alcohol sin ser consumido por él. Poco a poco, lo que era solo un ritual festivo se infiltró en las comidas familiares, en el postre después del almuerzo, en los encuentros casuales. Era el inicio silencioso de una adicción que, sin darme cuenta, se arraigaba en mi alma. Recuerdo la mesa servida en casa de mi madre, donde el vino parecía hacer más amenas las conversaciones. Allí todos reían, y yo veía en la bebida un símbolo de unión. Pero, detrás de esa ilusión, el alcohol se transformaba en necesidad. Ya no esperaba al sábado. Buscaba la botella cualquier día, como quien necesita un bálsamo para calmar ansiedades que ni yo comprendía. Cada semana, el hábito crecía como sombra que se alarga al atardecer. Las pequeñas dosis se convirtieron en vasos llenos, y la moderación se disolvió. Yo ya no controlaba la copa. Era ella la que me controlaba. El espíritu arrepentido que ahora les habla entiende que ese fue el punto sin retorno, el instante en que permití que mi vida fuera gobernada por algo que me robaba, gota a gota, la libertad. Recuerdo cómo justificaba mis elecciones. Decía que trabajaba mucho, que necesitaba relajarme, que todos hacían lo mismo. Con cada excusa me hundía más. El alcohol, que parecía ofrecerme alegría, era en realidad un veneno que corroía mi conciencia y minaba la confianza de quienes me amaban. El sufrimiento aún era pequeño, pero ya se anunciaba en el horizonte como nube oscura que presagia tormenta. Hoy, en mi relato espiritual, sé que fue en ese momento cuando perdí la batalla antes siquiera de luchar. Si hubiera tenido el valor de detenerme, quizás no estaría aquí desde el más allá, confesando mi dolor. Aprendan de mí. La destrucción nunca comienza con una caída brusca, sino con pequeños pasos que nos alejan de lo sagrado. Y cuando nos damos cuenta, ya estamos presos en la cadena invisible que nos arrastra hacia la tragedia. Entre las esquinas de la vida, encontré a Mariana, una joven de mirada dulce y corazón firme. Estudiante de psicología, llevaba consigo un brillo que parecía capaz de iluminar hasta mis noches más oscuras. Cuando la conocí, sentí que por fin había encontrado a alguien que podría salvarme de mí mismo. Le prometí a ella, y también a mí, que dejaría el alcohol. Hice de esa promesa un juramento sagrado, pero dentro de mí la batalla ya estaba perdida. En los primeros días, su presencia fue como un bálsamo. Las largas conversaciones, los paseos tomados de la mano por la Alameda Central, los sueños de un futuro juntos, todo parecía posible. Le decía a Mariana que ella era mi redención, que su amor me liberaría de las adicciones, pero el alcohol, sigiloso, esperaba pacientemente la primera brecha, y cuando llegó, me derrumbó sin piedad. Con cada recaída sentía el peso de la vergüenza. Veía en sus ojos la decepción, y aún así buscaba excusas, el trabajo agotador, los amigos insistentes, la necesidad de aliviar el estrés. Mariana creía en mí, perdonaba, me tendía la mano. Yo, sin embargo, elegía nuevamente la botella. Era como traicionar no solo su corazón, sino también mi propia conciencia. El amor que podría haber sido mi refugio se convirtió en testigo de mi destrucción. Cada promesa rota dejaba cicatrices en el corazón de Mariana y grietas en nuestra relación. Y el espíritu arrepentido, que ahora les habla, confiesa. No hay dolor más grande que mirar atrás y darse cuenta de que destruí lo más puro que la vida me ofreció. El alcohol no solo me robó la salud, me robó la capacidad de amar de verdad. Hoy, desde el más allá, ofrezco este relato espiritual como confesión de mi error. La enseñanza eterna que dejo es simple, pero profunda. No se construye la felicidad sobre promesas rotas. El amor exige entrega, exige conciencia, y no puede coexistir con el veneno que corrompe el alma. Aprendan de mi caída. Quien elige el vicio termina por perder el tesoro más precioso, el corazón de quien cree en nosotros. Recuerdo con claridad el día en que me casé con Mariana.
La Basílica de Guadalupe estaba llena de luces y flores, y nuestros familiares se emocionaban al ver a dos jóvenes uniendo sus destinos. Yo llevaba un traje elegante. Ella, el vestido blanco que parecía hecho de esperanza. Ante el altar, prometí fidelidad, amor y una vida de renuncia al vicio. Pero, en el fondo, aquellas palabras eran frágiles como el vidrio, no tardarían en quebrarse. El matrimonio fue celebrado con fiesta, música y brindis que me atraían como viejos fantasmas. Recuerdo que incluso en el banquete de bodas, el alcohol estuvo presente, sonriéndome como un enemigo, disfrazado de amigo. Mariana creía en una nueva vida, en un futuro donde las adicciones serían solo sombras del pasado. Yo también quería creer, pero el deseo por la bebida ardía en mi interior, más fuerte que mi propia voluntad. En los primeros meses, construimos ilusiones. Hablábamos de hijos, de viajes, de un hogar lleno de alegría, pero mientras ella soñaba, yo alimentaba en secreto el hábito que crecía. Era como vivir entre dos casas, la de la luz que Mariana ofrecía y la de la oscuridad que el alcohol insistía en abrir dentro de mí. No me daba cuenta de que nuestro matrimonio ya estaba siendo corroído por mis elecciones ocultas. Mariana, con su paciencia, me miraba como quien cree en la cura. Pero cada noche que yo volvía con olor a alcohol, delataba la realidad. El espíritu arrepentido que hoy les escribe confiesa que no existía equilibrio. No se puede servir a dos señores, no se puede amar de verdad cuando se cultiva en secreto la botella. Nuestro matrimonio fue construido sobre ilusiones frágiles, y el tiempo se encargaría de revelarlas. Este relato espiritual es también una advertencia. No confundan matrimonio con redención. El amor de otra persona no puede curar heridas que nosotros mismos insistimos en abrir. Si no hay conciencia, si no hay una decisión firme, el matrimonio se convierte en víctima del vicio. Y así fue con nosotros, un altar sagrado manchado por mi incapacidad de vencer la tentación. Al principio, Mariana hablaba con suavidad, casi en súplicas. Me pedía que llegara más temprano, que pasara más tiempo en casa, que dejara de lado los bares de la esquina. Sus palabras estaban llenas de ternura, pero yo las recibía como si fueran solo ruidos que interrumpían mi descanso. El alcohol ya me dominaba hasta el punto de no percibir que, detrás de cada pedido, había lágrimas contenidas y el miedo silencioso de perder al hombre que amaba. Con el tiempo, su voz dejó de ser dulce y comenzó a llevar firmeza. Las quejas se convirtieron en enfrentamientos, y cada discusión transformaba nuestra casa en un campo de batalla. Mariana quería mi presencia, pero yo elegía la calle, los amigos y las copas. Cada noche que volvía embriagado, ella se sentía más abandonada, más sola dentro de un matrimonio que debía ser refugio, pero que se volvía prisión. Recuerdo sus miradas, cansadas, cuando yo llegaba con el aliento impregnado de alcohol. Me preguntaba, ¿por qué prefieres la compañía de un bar al hogar que construimos juntos? No sabía qué responder. Solo me callaba, cargando la culpa como una sombra invisible. El espíritu arrepentido que les habla reconoce hoy que aquellas primeras quejas eran, en realidad, gritos de auxilio de un corazón que aún creía en mí. Me decía a mí mismo que Mariana exageraba, que todos los hombres bebían, que era parte de la vida social. Pero cada justificación era solo una piedra que colocaba entre nosotros. El hogar se transformaba en escenario de dolor, y las paredes de nuestra casa guardaban ecos de peleas que nunca debieron existir. Con cada queja ignorada, me hundía más en mi adicción, alejándome del amor que pudo haber sido mi salvación. En este relato espiritual, confieso que no hay mayor ceguera que despreciar las advertencias de quienes nos aman. Mariana, con su paciencia, aún intentaba rescatarme. Pero yo, esclavo de la bebida, cerraba los oídos. Si hubiera escuchado sus primeras quejas, quizás mi vida no habría sido destruida. Aprendan de mi caída. Quien rechaza el cuidado transforma el amor en dolor y empuja a su propia familia al borde del abismo. El día en que nació Sofía debería haber sido el más luminoso de mi existencia.
Recuerdo la agitación en el hospital, el llanto fuerte que rompió el silencio y la mirada emocionada de Mariana al sostener a nuestra hija por primera vez. Aquella pequeña vida parecía traer consigo una promesa de renacimiento, una oportunidad de dejar atrás el alcohol y comenzar de nuevo. Por algunos instantes, la esperanza brilló en mi corazón, como si el cielo hubiese abierto una ventana de misericordia. Sostuve a Sofía en mis brazos y sentí algo que no sé describir con palabras. Era como si el mismo Creador me hubiera confiado un tesoro frágil y sagrado. Sus pequeñas manos agarraban mi dedo con fuerza, y pensé, ahora sí voy a cambiar. Pero esa promesa, hecha en silencio dentro de mí, sería quebrada tan fácilmente como las otras. El vicio ya había enraizado su voluntad en mi ser. En los primeros días en casa, Mariana y yo nos encantábamos con cada suspiro, cada movimiento de la niña. Pero mientras ella se entregaba por completo al papel de madre, yo me dejaba arrastrar nuevamente por los viejos hábitos. Cuando Sofía lloraba por la noche, Mariana me llamaba, y muchas veces yo no respondía, embriagado o ausente. El espíritu arrepentido que hoy les habla confiesa: desperdicié la oportunidad más valiosa que la vida me dio. Sofía crecía rodeada de amor materno, pero expuesta a la sombra de un padre dividido entre el hogar y la botella. Mariana intentaba esconder su dolor, creyendo que aún podía cambiar. Pero con cada día que pasaba, quedaba más claro que la presencia de mi hija no era suficiente para liberarme de las cadenas de la adicción. Era como si el alcohol se hubiera convertido en un tercer habitante de nuestra casa, siempre presente, siempre imponiendo su voluntad. Hoy, desde el más allá, comprendo el peso de esa elección. El nacimiento de Sofía fue un llamado divino a la redención, pero lo ignoré. Mi vida destruida se consolidaba incluso frente al milagro de una nueva vida. Que este relato espiritual sirva como enseñanza eterna. Los hijos son espejos de nuestra responsabilidad, y cuando fallamos con ellos, fallamos también con nuestra propia alma. No hay dolor más grande, ni culpa más profunda que darnos cuenta de que hemos manchado la pureza de quien solo quería nuestro amor. Llegó el día del primer cumpleaños de Sofía, y nuestra casa estaba decorada con globos de colores, pastel de chocolate y invitados que esperaban ver la alegría de una familia unida. Mariana había vestido a la niña con un hermoso vestido rosa, y todos me esperaban para cantar el cumpleaños feliz, pero yo no estaba allí. En cambio, me quedé en una sala de billar en Iztapalapa, rodeado de vasos y humo, como si ese fuera mi verdadero hogar. Aquella noche, la botella fue más fuerte que la sonrisa de mi hija. Mientras Sofía soplaba su primera velita, rodeada del amor de todos, yo reía a carcajadas en medio de la embriaguez, incapaz de sentir la gravedad de mi ausencia. Mariana me llamaba y yo colgaba. Me decía a mí mismo que llegaría después, pero nunca llegué. El espíritu arrepentido que ahora les habla confiesa: perdí un momento que jamás volvería. Un instante que debió haber sido eterno en mi corazón. Mariana, con lágrimas en los ojos, intentó justificar mi ausencia ante los invitados. Dijo que yo estaba retrasado por trabajo, que llegaría más tarde. Pero en el fondo, todos sabían. La bebida ya había ocupado el lugar de la responsabilidad. Ya había roto la confianza que sostenía nuestra familia. Aquella noche marcó una herida que nunca cicatrizaría. Años después, Sofía creció escuchando historias de aquel cumpleaños sin la presencia de su padre. Me convertí en un recuerdo de decepción, un vacío en la mesa, un silencio pesado en cada celebración. El alcohol no solo robó mi presencia física, sino también la memoria que pudo haber sido alegre y se transformó en dolor, un dolor que aún resuena en mí, incluso desde el más allá. Este relato espiritual es mi confesión. No hay justificación para preferir la botella al abrazo de un hijo. La enseñanza eterna que dejo es que cada ausencia pesa en el corazón de quienes amamos, y cada ausencia también se convierte en culpa en la conciencia de quien se va. No desperdicien los cumpleaños, no falten a los momentos sagrados. Son la herencia más valiosa que dejamos. El trabajo,
que antes era motivo de orgullo, pronto se convirtió en escenario de humillaciones. Llegaba tarde, con los ojos rojos y el aliento impregnado de alcohol. Mis compañeros desviaban la mirada, fingiendo no notar nada, pero los susurros recorrían los pasillos. El hombre que un día fue dedicado y respetado, ahora era motivo de burlas veladas y compasión disfrazada. El espíritu arrepentido que hoy les habla recuerda el peso de cada mirada de desprecio. Las reuniones se volvieron tormento. Mientras todos discutían con claridad, yo luchaba por mantener la mente firme, escondiendo el temblor de las manos bajo la mesa. Hubo días en que la bebida me hizo olvidar tareas simples, documentos importantes, plazos inaplazables. Mis superiores, antes pacientes, empezaron a tratarme con frialdad. Sabía que estaba perdiendo no solo el empleo, sino también la dignidad que lo sostenía. La vergüenza crecía cuando percibía el silencio incómodo tras mis errores. Era como si todos esperaran que confesara, que admitiera mi adicción, pero me callaba, preso de la terquedad y la mentira. Me decía a mí mismo que era solo una fase, que pronto pasaría. Pero la fase se prolongaba, y con cada copa más, mi carrera se hundía en el mismo abismo que devoraba mi vida familiar. Recuerdo un día en que llegué tan ebrio que apenas podía firmar un papel. Un colega, en un gesto de compasión, me ayudó a disimular ante el jefe, pero la máscara ya no se sostenía. Yo era un hombre marcado por el alcohol, conocido más por mis faltas que por mis virtudes, y cada humillación se acumulaba en mi conciencia, como piedras pesadas que cargaba en silencio. Este relato espiritual confiesa una verdad amarga. El alcohol no solo destruye el hogar, también la honra ante el mundo. El mensaje del más allá que les dejo es claro. Ningún vicio compensa la vergüenza de perder el respeto. Ningún placer pasajero vale el dolor de ver tu nombre manchado. Preserven su dignidad, porque cuando se va, solo queda la sombra de lo que un día fuimos. Las noches en nuestra casa ya no eran de descanso, sino de tormentas. Mariana, antes paciente y suave, comenzó a alzar la voz desesperada. Yo regresaba ebrio, tropezando por las escaleras, y la encontraba esperándome, con el rostro bañado en lágrimas y los ojos inflamados de cansancio. Sus palabras cortaban como espadas. ¿Hasta cuándo, Javier? ¿Hasta cuándo voy a soportar este sufrimiento? Y yo, prisionero del alcohol, respondía solo con silencio o con gritos aún más hirientes. Los vecinos escuchaban nuestros conflictos. Las paredes delgadas guardaban ecos de nuestras discusiones, y la calle se volvía testigo de la ruina de nuestro hogar. Mariana, agotada, ya no ocultaba su dolor. A veces sostenía a Sofía en brazos, alejándola para protegerla de mi ira descontrolada. El espíritu arrepentido que ahora les habla siente una vergüenza profunda al recordar cómo transformé el hogar en un escenario de miedo y lágrimas. Recuerdo noches en que ella me suplicaba que me mantuviera sobrio, que buscáramos ayuda. Mariana decía: «Estás destruyendo nuestra familia, Javier. Tu hija te necesita». Pero la botella me cegaba, y mis promesas rotas ya no valían nada. Con cada recaída le arrancaba más esperanza, hasta dejarla con el corazón endurecido por el dolor. Con el tiempo, Mariana dejó de esperar un cambio. Su mirada ya no pedía, solo mostraba distancia. El amor que antes la impulsaba a luchar por mí se transformó en resignación. Sofía crecía en medio de peleas, llorando en silencio, como si entendiera que su infancia estaba marcada por la tragedia. El sufrimiento ya no era solo de Mariana, era un veneno que se extendía a todos. Este relato espiritual revela que no hay límite para la paciencia de un corazón herido. Mariana se cansó porque yo la obligué a cargar sola el peso de una vida rota. Que este mensaje del más allá sea escuchado. Cuando el vicio ocupa el lugar del amor, hasta el corazón más fiel se desmorona. El perdón puede ser eterno, pero la convivencia no resiste el dolor repetido. Después de tantas lágrimas, finalmente acepté buscar ayuda. Mariana
Ya sin fuerzas, me llevó a un centro de rehabilitación en Guadalajara. Recuerdo el viaje, el silencio pesado en el coche, roto solo por el sonido de su respiración, marcada por la esperanza frágil de que aquel gesto pudiera salvar nuestra familia. Al llegar, fui recibido por médicos y consejeros que me miraban no como a un hombre perdido, sino como a alguien que aún podía ser rescatado. En ese lugar escuché testimonios de otros que, como yo, se habían dejado atrapar por el alcohol. Sus historias resonaban como espejos dolorosos de mi propia vida. Familias rotas, salud arruinada, promesas hechas y nunca cumplidas. Prometí, ante todos, que empezaría de nuevo. Juré que la botella no tendría más poder sobre mí. Creí en mis propias palabras, y por algunos días la esperanza volvió a florecer. Las primeras semanas fueron una batalla. El cuerpo temblaba, la mente clamaba por la bebida, y cada noche sin alcohol parecía una eternidad. Mariana venía a visitarme y me abrazaba, con un cariño que mezclaba compasión y miedo. Le decía, «Estoy cambiando. Esta vez es para siempre». Pero el espíritu arrepentido que hoy les habla, confiesa. Mis palabras eran frágiles, sostenidas más por el deseo de agradar que por la convicción de transformarme. Cuando salí del centro, me sentí renovado. Volví a casa con la promesa de una nueva vida. Sofía me miró con inocencia y esperanza, y Mariana intentó creer en mí otra vez. Pero bastaron unas semanas para que las tentaciones regresaran. Una invitación de un viejo amigo, solo una copa para celebrar. Y la caída fue inevitable. Todo lo que parecía victoria se convirtió en amarga derrota. Este relato espiritual revela una dura verdad. La rehabilitación no sucede por conveniencia, sino por decisión del alma. Fracasé porque no entregué mi corazón al cambio. Solo fingí luchar contra la adicción. Y así, una vez más, destruí la confianza de mi familia. Que este mensaje del más allá les sirva de advertencia. No basta con prometer. Hay que renacer desde dentro, o las cadenas del vicio siempre nos arrastrarán de vuelta. Fue en una noche lluviosa en el periférico sur, donde mi destino selló otra marca de dolor. Conducía con las manos temblorosas, la vista nublada y la mente dominada por el alcohol. Las luces de los coches se confundían como estrellas borrosas, y cada curva parecía un abismo dispuesto a tragarme. Mariana ya no estaba a mi lado. Sofía dormía en otro hogar, y yo seguía solo, acompañado solo por la botella que descansaba en el asiento contiguo. De pronto, un frenazo tardío, un volante descontrolado y el estruendo rompió el silencio de la madrugada. El choque metálico se esparció por el aire como un trueno, y en segundos sentí que mi vida había terminado allí. Recuerdo los gritos de las personas alrededor, el vidrio esparcido sobre el asfalto, el sabor amargo de la sangre mezclado con el alcohol. Sobreviví, pero la marca de aquel accidente no se borraría ni en 1000 existencias. Las autoridades llegaron, y las miradas de reprobación me perforaron más que las heridas. Yo era solo otro borracho irresponsable que había puesto vidas en peligro. Por suerte, nadie murió esa noche, pero herí a personas inocentes, dejando cicatrices que ni el tiempo podrá borrar. El espíritu arrepentido que ahora les habla siente el peso eterno de esa culpa, una carga que llevo incluso después de la muerte. Recuerdo cómo intenté justificar lo injustificable. Me decía a mí mismo que todos cometen errores, que pudo haber sido peor. Pero la conciencia no se silencia ante la verdad. Yo era culpable, y mi vida destruida ya no era solo un problema mío, sino también una cruz que otros debían cargar. El alcohol había transformado mis manos en instrumentos de tragedia. Este relato espiritual es también una confesión pública. Ningún trago vale el dolor de destruir vidas. La enseñanza eterna que les dejo es que cada vez que alguien conduce ebrio, entrega su alma a la oscuridad y condena a inocentes al sufrimiento. El mensaje del más allá que aquí les ofrezco es claro. Nunca permitan que la botella tome el volante,
pues el camino que señala siempre lleva a la tragedia. Sofía, mi pequeña, crecía frente a mis ojos, pero cada día más distante de mí. Al principio, corría a mis brazos cuando llegaba a casa, con esa sonrisa inocente que solo un niño sabe dar. Pero, poco a poco, ese gesto fue desapareciendo. Cuando entraba por la puerta, ya no venía. Se escondía detrás de las faldas de Mariana, como si temiera mi presencia. El espíritu arrepentido que les habla siente el dolor más profundo al recordar ese alejamiento. La bebida me había robado el privilegio de ser padre. Sofía empezó a asociar mi olor con el alcohol, mis gestos con violencia verbal, mi voz con gritos nocturnos. Para ella, ya no era el héroe de su infancia, sino un extraño peligroso que rondaba su casa. Mariana, en silencio, la protegía de mí, y eso desgarraba aún más la frágil estructura de nuestra familia. Hubo un día en que intenté abrazarla, pero Sofía retrocedió, sus ojos llenos de miedo. Aquella mirada me atravesó como una espada, dejando en mi conciencia una herida que jamás cicatrizaría. Quería decirle que la amaba, pero mis acciones gritaban más fuerte que mis palabras. El alcohol hablaba por mí, y su mensaje era siempre de dolor y abandono. Con cada intento de acercamiento, veía más claramente la barrera invisible que nos separaba. Era como si mi hija construyera, ladrillo por ladrillo, un muro de protección contra mí. Y yo, sin fuerzas, seguía entregando mi vida a la botella, eligiendo el vicio en lugar del amor. Esa elección destruyó no solo mi vida, sino también su infancia. Hoy, desde este lado de la existencia, dejo mi confesión en forma de psicografía. No hay tragedia mayor que perder el corazón de un hijo por nuestras debilidades. Que este relato espiritual sea escuchado como mensaje del más allá. Padres, cuiden de sus hijos, protéjanlos de sus propias sombras. Cada gesto de abandono se convierte en culpa eterna, y cada lágrima de un niño es un peso que el alma carga para siempre. El día en que Mariana decidió irse, permanece grabado en mi alma como un corte profundo. No hubo gritos ni escándalos, solo un silencio denso que anunciaba el final. Ella hizo las maletas en silencio, empacando también la ropa de Sofía, y con cada prenda doblada parecía doblar también la esperanza que aún quedaba en nuestro hogar. Yo observaba, incapaz de impedirlo, ahogado en mi propia debilidad. Mariana me dijo, con voz firme, que ya no podía vivir bajo el peso del alcohol, ni exponer a nuestra hija a ese ambiente roto. Sus palabras fueron como martillazos en mi conciencia. No puedo permitir que Sofía crezca con miedo de su propio padre. Quise argumentar, quise prometer un cambio una vez más, pero sabía que mis palabras ya no tenían valor. Las promesas rotas no sostienen familias. Recuerdo cuando salió por la puerta, llevando a Sofía de la mano. Mi hija miró hacia atrás, con los ojos llenos de preguntas y tristeza. Aquella mirada me perseguiría hasta el fin de mis días. La casa, que antes se llenaba con sus risas, se convirtió en un espacio vacío, habitado solo por el eco de mis culpas. Fue ese día cuando comprendí, de manera cruel, que el alcohol había destruido por completo mi vida. Yo, solo, intenté encontrar consuelo en las botellas. Pero cuanto más bebía, más clara era la imagen de Mariana marchándose, de Sofía alejándose de mí. El divorcio no fue solo el fin de un matrimonio, fue la sentencia que selló mi soledad, la prueba de que había fallado como hombre, esposo y padre. Hoy, desde este lado de la vida, confieso que el divorcio fue mi mayor castigo, y al mismo tiempo, mi mayor advertencia, aunque no supe escucharla. Que este mensaje del más allá sirva como advertencia. No permitan que el vicio expulse de sus hogares a quienes más los aman, porque cuando la puerta se cierra detrás de ellos, lo que queda es solo vacío, dolor y la sombra eterna de la culpa. Después del divorcio, me encontré solo, confinado a un pequeño cuarto en la colonia Doctores. El espacio era estrecho, húmedo, con paredes descascaradas que parecían reflejar el estado de mi alma. El techo de losa dejaba entrar el frío de la madrugada y el calor sofocante del mediodía. Allí, sin Mariana, sin Sofía y sin nadie que me esperara, me sumergí aún más en el abismo del alcohol.
Las botellas se acumulaban en las esquinas, transformando el cuarto en testigo silencioso de mi ruina. El silencio era interrumpido solo por el sonido de mis toses y los pasos lejanos de los vecinos. Cada noche, bebía hasta perder la conciencia, creyendo que el olvido me traería paz. Pero al despertar, la soledad me aplastaba aún más. No había risas, no había abrazos, solo paredes frías y el eco de mi propio dolor. Recuerdo mirar por la estrecha ventana, viendo familias caminar juntas por la calle. Padres tomados de la mano con sus hijos, parejas sonriendo, niños jugando. Aquella visión era como un puñal en mi conciencia. Yo también tuve todo eso, pero lo cambié por una botella. El espíritu arrepentido que hoy les habla reconoce que aquel cuarto no era solo un espacio físico, sino una prisión espiritual. Con el tiempo, incluso los amigos que antes me acompañaban se alejaron. El círculo de compañías se deshizo, quedando solo la bebida como fiel consejera. Era un hombre solo, olvidado, reducido a una sombra de lo que un día fui. Aquel cuarto de loza se había convertido en el retrato perfecto de mi alma, destrozada, sucia y sin esperanza. Este relato espiritual es también una advertencia. La soledad es el precio que el vicio cobra a quienes insisten en despreciar el amor. No hay consuelo en el alcohol, solo ilusión y tormento. Que este mensaje del más allá resuene fuerte. Cada elección errada nos lleva a espacios más pequeños, a vidas más estrechas, hasta que solo queda el vacío. No permitan que sus hogares se conviertan en cuartos de loza donde la esperanza ya no entra. Al principio, siempre había compañía. Las noches estaban llenas de risas, mesas repletas y vasos rebosando. Yo creía estar rodeado de amigos, de hermanos de camino que jamás me dejarían solo, pero el tiempo reveló la verdad. No eran amistades, eran cómplices del vicio. Cuando el dinero empezó a escasear, cuando mis caídas se hicieron más frecuentes, uno a uno fueron desapareciendo, dejándome en la misma soledad que yo mismo había cavado. Recuerdo llamar a aquellos que antes me buscaban todas las noches. Nadie respondía. Aquellos que venían a mi cuarto ahora se alejaban, inventaban excusas, evitaban hasta cruzar mi mirada. El alcohol, que parecía unir, se reveló como un veneno que aísla. El espíritu arrepentido que hoy les habla sabe que no perdí solo personas, perdí la confianza, el respeto y cualquier resto de verdadero compañerismo. Hubo días en que me sentaba en un bar vacío, esperando que alguien apareciera. El camarero me conocía por mi nombre, pero ya no había mesa llena, solo yo y mi botella. Comprendí, demasiado tarde, que mis amigos no estaban allí por mí, sino por el ambiente y la bebida. Y cuando ya no tuve nada más que ofrecer, fui descartado como un vaso roto después de la fiesta. Esa ausencia dolía más que la falta de dinero. Cada despedida silenciosa era un recordatorio de que mi vida se volvía polvo. Cuando más necesité apoyo, cuando el dolor me aplastaba, no había hombros donde llorar, solo el frío de la noche y la botella siempre presente. El verdadero rostro de la amistad se revela en la caída, y en la mía quedé solo. Este relato espiritual deja claro un aprendizaje eterno. Los falsos amigos acompañan hasta la puerta de la perdición, pero no entran al abismo contigo. Que este mensaje del más allá sea comprendido. Busquen amistades que sostengan el alma, no compañías que la corrompen, porque al final el vicio solo deja cenizas y silencio, y ninguna voz amiga para rescatarnos. El cuerpo, que por tanto tiempo soportó los excesos, empezó a cobrar su precio. En el Hospital General, escuché de boca de los médicos una palabra que sonó como sentencia: cirrosis. Recuerdo la sala fría, los exámenes sobre la mesa, la mirada grave del doctor que me advertía: si sigue bebiendo, no le queda mucho tiempo. Pero incluso ante la muerte anunciada, seguía buscando la botella, como si fuera mi único consuelo. Los dolores se volvieron constantes, el hígado inflamado, la piel amarillenta, los ojos cansados. Cada paso era más pesado, cada respiración más corta.
El alcoholis, que prometía aliviar mi sufrimiento, ahora lo multiplicaba en mi cuerpo. El espíritu arrepentido que les habla confiesa que ya no era un hombre, sino una sombra, arrastrándose entre hospitales y vasos, esperando lo inevitable. Mariana supo del diagnóstico y lloró en silencio. Sofía, ya más grande, me miraba con distancia, pero también con un brillo de lástima. Quise abrazarla, decirle que lucharía, pero mi cuerpo débil ya no respondía a mi voluntad. La enfermedad me recordaba a cada instante todas las veces que elegí el alcohol en lugar de ellas. Era la cosecha amarga de lo que yo mismo sembré. Cada hospitalización era una oportunidad para cambiar, pero salía del hospital y volvía a beber. El médico decía, aún puede revertir parte de esto, si para ahora. Pero yo, encadenado al vicio, elegía una vez más el camino de la autodestrucción. El sufrimiento del cuerpo se sumaba al de la conciencia, y ya no sabía qué dolía más. Este relato espiritual trae una lección que no debe olvidarse. El cuerpo es templo del alma, y cuando lo profanamos con vicios, la destrucción es inevitable. El mensaje del más allá que les dejo es simple y duro. No esperen que la enfermedad les enseñe lo que la sabiduría ya advertía. La salud quebrada es la última advertencia antes de la caída final. Escúchenla antes de que sea tarde. Llamé esa noche con la voz temblorosa, cada palabra atravesada por la vergüenza y el deseo de reparar lo que había roto. Le dije a Mariana que había cambiado, que la cirrosis y el miedo me habían abierto los ojos, que por amor podría vencer las adicciones. Pedí, suplicando, ver a Sofía solo unos minutos. Quería tocar su mano, ver si aún quedaba un hilo de esperanza, pero del otro lado de la línea escuché silencio. Luego un no firme que me perforó el alma. En ese no vi el peso de todas las promesas rotas. Ella no necesitaba escuchar mis justificaciones. Conocía mis patrones. Sabía cómo mis palabras sonaban como ecos vacíos. El rechazo no era solo suyo, era el juicio de la conciencia. La familia que yo había destruido ahora se protegía de mis recaídas. El espíritu arrepentido que les habla entiende que el perdón exige no solo ruegos, sino cambios visibles y duraderos. Confesé en esa llamada las noches en que falté, las fiestas, el billar en Iztapalapa y las mentiras que me sostenían. Hablé de cómo el alcohol me robó la paternidad y de cómo la culpa venía a perseguirme incluso cuando intentaba dormir. Dije que quería rehabilitarme de verdad, pero la voz de Mariana sonaba demasiado cansada como para creer las promesas de un hombre cuya vida fue consumida por la bebida. Cuando colgué quedó un silencio cortante que resonó más fuerte que cualquier reproche. Comprendí que mis palabras, sin acciones, eran polvo, que la redención requiere trabajo del alma, no solo súplicas. El aprendizaje vino como dolor. Pedir perdón es solo el comienzo. La verdadera prueba es reconstruir, paso a paso, con la responsabilidad como guía, y no con la ilusión de una copa que consuela por instantes. Hoy, desde el más allá, devuelvo este relato espiritual como advertencia a quienes aún tienen tiempo. No esperen que el último intento se convierta en el único recurso. Hablen, cuiden, actúen antes de que se agote la confianza. Si mi súplica no fue escuchada en vida, que sirva ahora como mensaje del más allá. El alcohol destruye relaciones y deja cicatrices que no siempre se curan con palabras. Esa noche, la lluvia caía pesada sobre la Ciudad de México, lavando las calles mientras yo me hundía en mi propio diluvio interior. Solo en mi cuarto estrecho, compré una botella más, diciéndome a mí mismo que sería la última, la despedida de un ciclo de dolor. Pero en el fondo lo sabía. Esa botella no era solo un objeto, era el símbolo de mi derrota. El alcohol, compañero traicionero, me acompañaba hasta el final. Me senté en el colchón gastado, escuchando el sonido del agua goteando desde la loza, y serví el primer trago. Cada sorbo parecía anestesiar el dolor, pero también profundizaba el vacío. Recordaba el rostro de Sofía, los ojos firmes de Mariana, las oportunidades desperdiciadas.
y aún así, bebía. El espíritu arrepentido que hoy les habla confiesa: no existe explicación para tanta debilidad, solo la constatación de que la adicción me había vencido. El cuerpo ya no soportaba. Mis manos temblaban, la respiración fallaba y la garganta ardía como fuego. Con cada trago me acercaba más a la frontera entre la vida y la muerte, pero en ese instante no tuve el valor de detenerme. Era como si quisiera acelerar el final, entregarme de una vez por todas a la oscuridad que tanto tiempo me había rondado. Recuerdo el momento en que la visión comenzó a nublarse. Las paredes giraban, el techo parecía desmoronarse, y mis pensamientos se disolvían como humo. El vaso cayó de mi mano, derramando el líquido sobre el suelo frío. Entonces, sin fuerzas, me desmayé. Era el cuerpo cediendo al veneno, incapaz de resistir tras tantos años de sufrimiento y abandono. Este relato espiritual es la confesión de mi última noche en la carne. La última botella fue el sello de mi tragedia, la firma final de una vida destruida. Que este mensaje del más allá sirva como advertencia. No esperen que la última copa sea el final para entender el precio del vicio. Cada trago puede ser el definitivo, y cada noche de exceso puede transformarse en una eternidad de arrepentimiento. Cuando abrí los ojos, no reconocí el lugar donde estaba. Vi mi cuerpo tendido sobre la cama del hospital, pálido, frágil, conectado a tubos y máquinas que zumbaban como guardianes de la vida. Pero yo no estaba dentro de ese cuerpo. Lo observaba desde fuera, como quien presencia una obra donde ya no es el actor principal. La confusión se apoderó de mí. ¿Estaba soñando, delirando por la fiebre del alcohol, o había cruzado la frontera invisible? Miré alrededor y vi a médicos corriendo, enfermeros intentando estabilizar mis funciones. El sonido de sus voces parecía lejano, amortiguado, como si viniera de otro plano. Gritaba, los llamaba, pero nadie me oía. Fue entonces cuando comprendí la verdad terrible. Mi espíritu se había desprendido y ya no pertenecía al mundo de los vivos. Ese cuerpo era solo cáscara, vacía por el precio de mis decisiones. Me sentí liviano, pero no libre. Había en mí un peso inmenso, una mezcla de miedo, culpa y dolor. Cada recuerdo afloraba como grabado en fuego. Las promesas rotas, la familia destruida, el sufrimiento que causé. El alcohol me había conducido hasta allí, y ahora era testigo de mi propia ruina. El espíritu arrepentido que les habla experimentó, en ese instante, la conciencia desnuda de todos sus errores. La visión de mi cuerpo inerte me provocó repulsión y compasión al mismo tiempo. Pensé en Sofía, en Mariana, en cómo recibirían la noticia de mi caída final. Ningún abrazo de despedida, ninguna palabra de consuelo. Solo el recuerdo amargo de un hombre que prefirió la botella al hogar. Esa ausencia dolía más que cualquier herida física. Hoy, desde este lado, confieso, el despertar fuera del cuerpo no fue liberación, sino revelación. Un relato espiritual que muestra cómo la muerte no borra las culpas, solo las expone. Que este mensaje del más allá les sirva de advertencia. No esperen el último suspiro para comprender el valor de la vida, porque cuando el cuerpo calla, la conciencia grita, y su voz no puede ser silenciada. Al ser arrastrado más allá del velo, me encontré frente a una sala que no estaba hecha de piedra, sino de memorias. Cada momento de mi vida desfilaba como en un tribunal silencioso. Risas, promesas, noches de fiesta, ausencias en la cuna de Sofía. No había jueces con togas, solo mi propia conciencia que, con voz firme, repasaba cada elección. Sentía el peso de todo lo que causé, la familia rota, el dolor infligido, el abandono oculto bajo excusas vacías. Las imágenes venían nítidas, sin filtros, la mirada decepcionada de Mariana en la basílica, la mesa vacía en el primer cumpleaños, el accidente en el periférico que pudo haber costado vidas. Cada escena era una evidencia, cada gesto un veredicto que ya intuía antes incluso de ser pronunciado.
El espíritu arrepentido que les habla veía cómo el alcohol transformó mis intenciones en traiciones y la adicción en una sentencia que firmé sin darme cuenta. No hubo condena eterna impuesta por otros. El castigo fue interno, nacido de una conciencia que no perdona la cobardía de la repetición. Sentí remordimiento, culpa y un profundo deseo de reparar. Pero el tribunal del alma exige más que palabras. Expone la verdad cruda, recuerda las promesas rotas y muestra el rastro de sufrimiento que dejaron mis pasos. Fue allí donde comprendí la dimensión de mi responsabilidad. En medio de ese juicio íntimo, una luz suave atravesó las escenas. No para suavizar el veredicto, sino para enseñar. Comprendí que el arrepentimiento sin transformación es solo dolor estéril. El relato espiritual que ahora comparto es una súplica. Que el juicio interior sirva como impulso de cambio mientras aún haya tiempo, porque el perdón de los otros puede tardar, pero la conciencia exige reparación sincera. Salgo de ese tribunal con una lección grabada en el alma. La redención requiere trabajo de vida, no meras palabras al final. El mensaje del más allá que dejo es claro. No esperen al juicio interior para actuar. Reaccionen ahora. Reconstruyan lazos, pidan perdón con hechos y no solo con lágrimas. En medio del silencio tras mi juicio interior, una figura emergió de la penumbra. Lo reconocí de inmediato. Era mi padre, don Ernesto, que había partido años atrás. Caminaba hacia mí con semblante serio, pero no había ira en su mirada. Había dolor y compasión. Me sentí pequeño ante él, como un niño que falla frente al ejemplo que debería haber seguido. Mi corazón se encogió, porque sabía que nuestras historias estaban más unidas de lo que quisiera admitir. Don Ernesto me miró con ternura y dijo pocas palabras. «Hijo, repetiste mi camino». Esas frases resonaron como truenos en mi conciencia. Recordé las noches en que, siendo niño, lo veía llegar ebrio, cargando en su cuerpo el mismo vicio que ahora me había destruido. Juré que no sería como él, pero seguí sus pasos. Cometí los mismos errores, dejé las mismas heridas. En ese encuentro espiritual comprendí que la herencia más dolorosa no es la falta de dinero, sino la repetición de los vicios. Don Ernesto también lo había perdido todo por el alcohol, la salud, el respeto, la familia. Y ahora estábamos allí, padre e hijo, unidos no por el amor que debió guiarnos, sino por la tragedia de nuestras elecciones. El espíritu arrepentido que les habla reconoce el peso de llevar el mismo destino, pero en sus ojos había también una chispa de esperanza. Me tendió la mano y dijo: «Aún hay redención, incluso para nosotros. El arrepentimiento sincero puede convertirse en enseñanza eterna». En ese instante comprendí que, aunque habíamos fallado como hombres, podíamos servir como advertencia para otros, transformando nuestro dolor en mensaje del más allá. Hoy, desde esta dimensión, sé que mi encuentro con mi padre no fue castigo, sino oportunidad. Su presencia me mostró que pese a las sombras heredadas, siempre hay una posibilidad de interrumpir el ciclo. Que este relato espiritual sirva de advertencia. No perpetúen los errores de sus antecesores. Honren a sus padres, no repitiendo sus vicios, sino eligiendo caminos de luz. Después de ver a mi padre, fui envuelto por una claridad suave, como si un velo se abriera ante mí. Y, en esa luz, apareció Sofía. Ya no era la niña que dejé en manos de Mariana, pero tampoco era adulta. Surgió en una forma luminosa, con semblante sereno, cargando la inocencia que yo había perdido. Su mirada no reflejaba miedo ni dolor, sino compasión. Mi corazón se estremeció porque no esperaba ser recibido por ella en este plano. Ella caminó hacia mí y extendió sus manos pequeñas y firmes. Quise abrazarla, pero mis lágrimas me impidieron moverme. «Papá», dijo con voz suave, «siempre te esperé, incluso cuando no viniste». Sus palabras me atravesaron como cuchillas de luz. Allí entendí que cada ausencia, cada promesa rota, había dejado marcas, pero también comprendí que su amor era más fuerte que mi error. Sofía me mostró escenas de su infancia, los cumpleaños sin mí,
Las noches en que se escondía con miedo a mis gritos, los días en que preguntaba a su madre por qué su padre prefería la botella. Cada imagen era una herida expuesta, pero al mismo tiempo vi en ella una luz que no cargaba rencor. Su presencia era el reflejo de un perdón que jamás merecería, pero que me era concedido por amor. Lloré ante ella diciendo: «Hija, destruí mi vida y también la tuya. Fui egoísta, fui ciego. El alcohol me hizo perder la oportunidad de ser tu padre de verdad». Ella respondió con serenidad: «Fallaste en la tierra, pero puedes enseñar desde el espíritu. No te pierdas en la culpa, transforma tu dolor en mensaje para que otros no repitan tu camino. El espíritu arrepentido que les habla jamás olvidará la dulzura de esas palabras. Este relato espiritual es también mi agradecimiento a Sofía. En ese encuentro, ella no fue solo mi hija, sino mi guía. Su luz me mostró que el perdón es posible, incluso frente a la tragedia. El mensaje del más allá que les dejo es este: los hijos son maestros disfrazados que nos revelan el valor del amor incondicional. No esperen el último suspiro para reconocerlo. Cada abrazo puede ser la llave de la redención. Frente a la luz que me envolvía y la presencia de mi hija, sentí nacer en mí la necesidad de clamar. Ya no era solo un deseo, era un grito del alma: pedir perdón. Mi voz espiritual se elevó más allá de los límites de la carne, buscando alcanzar a Mariana, a Sofía y a todos los que herí con mi adicción. Sabía que mis palabras quizás nunca serían escuchadas en el mundo de los vivos, pero necesitaba liberarlas, porque la culpa pesaba más que cualquier cadena. Clamé a Mariana, recordando su rostro marcado por el cansancio de noches llenas de lágrimas. Le dije: «Perdón por haber transformado tu amor en dolor, por haber desgarrado los sueños que te prometí ante el altar. En mi corazón vi cada instante en que la herí, cada promesa rota. El espíritu arrepentido que ahora les habla confiesa que ningún ruego borrará el sufrimiento que causé, pero el arrepentimiento es lo mínimo que puedo ofrecer». Luego me dirigí a Sofía, mi hija, mi reflejo de inocencia. Supliqué: «Perdona a tu padre por no estar a tu lado, por no haberte arrullado en las noches que llorabas, por no haber celebrado tus logros». Vi el brillo de sus ojos diciéndome que el perdón ya estaba dado, pero el dolor de haberla perdido permaneció como cicatriz eterna en mi alma. La ausencia de un padre no puede curarse con palabras, solo con amor, y ese amor no supe dárselo en vida. Extendí mi súplica también a los amigos que decepcioné, a los colegas de trabajo que avergoncé, a las personas inocentes que puse en riesgo con mis decisiones inconscientes. Pedí perdón al Creador por haber desperdiciado el don de la vida, por haber profanado el templo del cuerpo e ignorado la voz de la conciencia que tantas veces intentó alertarme. Mi súplica fue total, nacida del arrepentimiento más profundo. Este relato espiritual es el registro de esa súplica. Que mi voz resuene como mensaje del más allá. No esperen estar frente a la eternidad para pedir perdón. Háganlo ahora, mientras aún hay tiempo para reconstruir, sanar y restaurar. El perdón no elimina el dolor, pero abre el camino hacia la redención. Y yo, aunque tarde, ofrezco mi alma arrepentida como testimonio de esta verdad. Ahora, ante ti que me escuchas, ya no hablo como el hombre que fui, sino como el espíritu arrepentido que se levanta desde su propia ruina para dejar un legado. Mi vida destruida por el alcohol no es solo una historia personal, es una advertencia grabada en las paredes de la eternidad. Lo que hoy comparto es un relato espiritual que debe atravesar tu corazón como una señal. No sigas el mismo camino. El alcohol me prometió alegría, pero entregó tragedia. Prometió valentía, pero me dio vergüenza. Prometió unión, pero rompió mi familia en pedazos. Cada trago fue un ladrón silencioso que me robó la salud, la conciencia y el amor de quienes más importaban. Y cuando desperté fuera del cuerpo, entendí que ya no había regreso. La cirrosis en el cuerpo era solo el reflejo de la cirrosis del alma. Por eso, dejo aquí mi confesión final. No sigan mis pasos.
crean que cada elección hecha en vida se graba como fuego en la eternidad. El mensaje del más allá que les entrego es claro y urgente. El alcohol no es compañero, es verdugo, no es fiesta, es prisión, no es fuerza, es destrucción. Aprendan con mi dolor, no repitan mi destino. Si tienen hijos, mírenlos con amor y presencia. Si tienen compañeros, honren su confianza con lealtad. Si tienen salud, cuídenla como el mayor tesoro, porque cuando todo eso se pierde, solo queda la sombra de la culpa. Hablo como quien sabe, como quien llora más allá del velo, como quien no tuvo el valor de cambiar mientras aún había tiempo. Y ahora, a ti que escuchas esta psicografía, dejo una súplica. Comparte estas palabras, llévalas a alguien que necesite despertar antes de que sea tarde. Si este relato espiritual tocó tu corazón, es porque también fue escrito para ti. No dejes que la tragedia se repita en tu hogar. El alcohol roba la vida, destruye familias y condena almas. Escúchame y elige la luz.